اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ibu-ibu pengajian Rabu sore rahimana wa rahimakumullah. Alhamdulillah. Tidak lupa marilah kita panjatkan rasa syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita berbagai macam bentuk kenikmatan hingga waktu ini kita masih diberikan kesehatan, kelonggaran, nikmat Islam, nikmat iman dan juga nikmat sunnah. Ini hendaknya kita syukuri atas besarnya nikmat yang Allah berikan semuanya ini. Kita badhe lajengaken napa ingkang dipun tulis Imam Nawawi menika Riyadhus Shalihin ingkang dipun syarah Syekh Salim bin Id Al-Khilali. Tembundi kita tasih wonten bab nomor 11 tidak berlebihan dalam ketaatan. Tidak berlebih-lebihan di dalam ketaatan. Tumugi hadis nomor 129 ingkang ngelipun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna dina yusrun wa la yusadad dinu illa ghalabah wasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwati wa rauhati wa syai'in minad duljah. Rawahul Bukhari. Wa fi riwayatin lahu saddidu wa qaribu waqdud wa ruhu wa syai'un minad duljah. Al-qasdal qasdah tablughu. Saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu saking Nabi sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ngendika agama Islam kuwi gampang. Gampil napa boten agama Islam, Bu? Gampil. Saking pundi kita pirsani nalika tiyang kala wau umpami mboten kiyat salat kalih jumeneng saged kalih lenggah. Mboten kiyat kalih lenggah saged kalih tilam. Kalih tilam mboten saged nggerakne anggota badan cukup berkedip. Ewetene nek kedep cek wis ra iso ya salate. Niku kedah kita emot-emot agami Islam niki gampil. Semantur ki sedekah menawi gadah, menawi boten masalah. Umroh haji menawi kiat anggenipun lampah tegesipun ragat wonten haji kala wau. Semantur ki nalika tiyang kala lalungan teng pundi piyambakipun dipun paringi ruksah keringanan-keringanan. Saya wonten siam, saya wonten salat. Niki ngleresaken napa ingkang dipun sebataken Allah ugi Rasulipun sallallahu alaihi wasallam. Dan tidaklah agama ini dijalankan dengan cara memaksakan diri berlebih-lebihan kejaba bakal ngalahke wong sing nindakne. Maka bersikaplah luruslah dan mendekatlah pada kesempurnaan
Juga bergembiralah kalian serta jadikanlah waktu pagi, waktu sore dan sebagian dari waktu malam sebagai penopang ketaatan kepada Allah. Hadis menika hadis kang dipun riwayataken Bukhari. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken Imam Bukhari ugi dipun sebataken, bersikaplah lurus, bersahajalah dalam beramal dan mendekatlah pada kesempurnaan. Pergunakanlah waktu pagi, waktu sore dan sebagian dari waktu malam, serta bersikaplah sederhana, pasti kalian sampai tujuan. Supados kita tidak berlebih-lebihan dan menggunakan waktu-waktu ingkang wonten kula kangge ketaatan. Ada yang menukilkan lafaz sabda beliau ad-dinu dengan harokat dhamma, karena fiil subjeknya tidak disebutkan. Ada pula yang meriwayatkannya dengan harokat fathah. Kemudian kandungan wonten hadis menika antawisipun sepindah Islam niki agami ingkang gampil. Agama ini berusaha menghilangkan segala kesulitan, tapi senajan gampil niku mboten nangsal nggampilke. Senajan gampang ora kena gampang-gampangke. Salat piyambakipun kala wau saged dipun jamak, jamak zuhur, jamak takdim utawa takhir. Saged dipun jamak, semetuki saged dipun qasar. Ning saben-saben piyambakipun kala wau aras-aras nindakake salat karepe dijamak terus. Niki jelas boten leres. Sempat rugi nalika piyambakipun lagi wegah nindakne salat niku piyambakipun alasan Gusti Allah ki ya Maha Pemurah. Dadi ora apa-apa ya sok ra salat. Nalika mboten wonten alangan, mboten wonten udzur syar'i nggih kados napa ingkang sampun ibu-ibu mangertosi. Ngertos dereng ibu-ibu? Udzur syar'i ngertos dereng? Sepindah nggih nika nifas. Lajeng haid. Lajeng perkawis-perkawis ingkang saged ngalang-alangi sanesipun. Menika. Kemudian ini salah satu keistimewaan umat yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa taala sendiri sudah melepaskan semua belenggu dan rantai yang mengikat diri mereka. Jadi tidak seperti yang mengekang umat-umat yang terdahulu. Maka itu dia Allah Azza wa Jalla mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa agama yang paling baik, menika Al-Hanafiyah. Agami Nabi Ibrahim alaihissalam ingkang lurus, meninggalkan berbagai macam bentuk syirikan. Nomor kali kandungan hadis kala wau, saben wong kono mau duweni kelebihan ana agama, semono uga bakal nalika anggenipun nindakne berlebih-lebihan bakal ngebot-boti sehingga saged mandeg tengah dalan. Niku. Sebab berlebih-lebihan ini berakibat pada kejenuhan dan kebosanan. Berlebihan dalam ibadah juga mengakibatkan kejenuhan kalawau atau pengabaian atas hak-hak ingkang luwih utama. Contoh, tiang kalawau lagi semangat-semangate salat qiyamul lail jam 12 tangi, ngantos enjing,
enjing delalah kari seprapat jam adan ra kuat tenan. Akhire diselehke. Nalika dipun selehke kala wau kebablasan. Akhire ngantos salat subuh kelewat. Ini bisa disebabkan dampak-dampak dari berlebih-lebihan. Mungkin wonten contoh-contoh langkung kathah ibu-ibu. Kemudian poin nomor 3, dianjurkan menjalankan keringanan syariat pada waktunya. Karena menjalankan sesuatu yang wajib, azma pada waktu diberikannya keringanan termasuk perbuatan yang berlebihan. Contohnya jika seseorang tidak bertayamum jika tidak dapat menggunakan air, maka tentu akan membahayakan dirinya. Ada seorang yang terluka, tanya kepada teman-temannya, apa kowe tau ngerti ono keringanan anggone nindakke wudu amarga aku junub? Aku rong tau krungu kowe kudu tetep mandi wajib. Ini keluar di saat bepergian, bertanya kepada temannya. Temannya tidak tahu. Akhirnya apa? Orang tersebut mandi dan akhirnya meninggal. Ini terjadi pada sahabat Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah marah sampai mengatakan, ketahuilah obat kebodohan itu bertanya. Kemudian yang keempat, peringatan bagi seseorang yang hendak melakukan perjalanan jauh untuk benar-benar memilih waktu bepergian ketika berada dalam kondisi yang prima, sehat walafiat. Karena jika seseorang memulai perjalanannya pada malam hari dan juga siang hari tanpa diselingi istirahat terus dulu, itu karena perjalanan berat. Niscaya dia akan kelelahan, bahkan bisa menghentikan perjalanannya. Siapa yang memaksakan diri dalam perjalanan akan menghadapi dilema, sebab dia tidak akan sampai ke tujuan dan kendaraannya tidak beristirahat, sehingga dapat berakibat fatal. Niki. Demikian pula manusia, ketika dia berlebihan dalam menjalankan agama juga bisa berakibat fatal. Kemudian kelima, sederhana di dalam beribadah akan mengantarkan seseorang kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu akan mendorongnya untuk terus beribadah kepada Allah. Ning kok ora kok mesti sedekah ya sederhana wae. Nek det 2000 ya 2000 terus. Pamane nek det 5 aku sederhana wae 2000 wae. Tidak seperti itu. Tegesipun ada kalanya ya banyak, ada kalanya sedikit. Adapun untuk ibadah-ibadah maka itu sedikit tetapi ajak itu lebih dicintai Allah, seperti dulu pernah kita sampaikan. Kemudian hadis nomor 146, wa an Anas radhiyallahu anhu qala dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-masjidah fa idza hablum mandudun baina sariyataini fa qala ma hadzal hablu. Saking Anas radhiyallahu anhu piyambakipun nyerisaken pilih salah setunggalipun wekdal Nabi menika mlebet wonten masjid. Lajeng dipun pirsani niki tali ingkang dipun tali mriku dumugi mriki. Terikat di antara dua tiang. Lajeng Nabi tanglet, tali apa iki? Faqala ma hadzal hablu? Qalu hadza hablun li Zainab. Menika tali kagunganipun Zainab ya Rasulullah.
Zainab sinten iki? Istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khuluhu liyusalli ahadukum nasyatahu fa idza fatara falyarkud." Muttafaqun alaih. Lepaskanlah tali itu. Hendaklah salah seorang di antara kalian mengerjakan sholat di waktu semangat dan senggang, sedangkan ketika dalam keadaan lelah maka tidak perlu memaksakan diri dan hendaklah dia tidur ketika sudah mengantuk. Ini kandungan hadis menika, ibu-ibu rahimani wa rahimakumullah, pindah Islam agami ingkang gampil nebihaken saking kesulitan. Nomor kali, pria maupun wanita boleh mengerjakan sholat sunnah di masjid. Ini boleh. Nomor 3, hendaklah menghilangkan kemungkaran dengan tangan. Ya, kekuatan atau kekuasaan bagi siapa yang mampu melaksanakannya. Tentu kalau kita kembalikan kepada hadis-hadis Rasulullah yang lain, kita dapatkan man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Sapa wong yen ndeleng kemungkaran supaya dirubah karo tangane. Fa ilam yastati fa bilisani. Ra kuat karo tangane karo lisane. Fa ilam yastati fa biqalbi. Ra kuat karo lisane karo atine. Dzalika adaful iman. Kui iman sing paling lemah. Merubah kemungkaran dengan tangan artinya apabila seseorang itu memiliki wibawa sehingga tidak menimbulkan kerusakan yang lebih besar, atau memiliki kekuasaan di mana dia dikuasakan di situ. Yang kedua dengan lisan, memberikan nasihat. Ini ki ora bener, mbok wae tali-tali kau niki arepmu nggo gondelan, kuwi ora bener. Kowe nek kesel ren. Nah, seperti itu. Kemudian yang paling lemah dalam amal ma'ruf nahi mungkar itu membenci dalam hati. Membenci dalam hati. Ini tahapan-tahapan seseorang amal ma'ruf nahi mungkar. Begitu pula hendaknya amal ma'ruf nahi mungkar itu tidak lepas dari 3 hal. Sepindah itu hendaknya dengan ilmu. Yaitu juga berlaku ibu-ibu di rumah. Dengan ilmu. Ngandani pae ngalor ngidul ngetan ngulon. Ning anggone ngandane uga enek dasare saka agama. Leres napa mboten iki? Mboten leres. Wong-wong kae nyatane ya dok ngono kuwi kabeh, mung kowe kuwi tok ukurane wong-wong. Kamangka wong-wong dereng mesti bener. Enten ta sing ngeten iki? Boten enten? Enten. Nggih. Niku sok-sok ibu-ibu kan ngeten niku. Angger sing disawang kono-kono kae nyatane ya dok ngono. Niku kalau menasihati hendaknya dengan ilmu. Atau amal ma'ruf nahi mungkar yang pertama itu dengan ilmu. Ingkang nedahaken napa ingkang dipun lampahi kula saestu leres. Ora kok setengah-setengah napa meneh dereng ngertos. Lah kuwi dasarmu apa? Jarene kae. Dasar kok jarene. Nggih, kalau bisa menunjukkan dalilnya kalau bisa. Kalau tidak bisa suruh tanyakan kepada yang ahli. Kemudian yang kedua, hendaknya dengan lemah lembut, alus. Ngemutaken kakungipun niku lemah lembut ibu-ibu, urung-urung ngamuk dhisik jebule kleru. Tak kira yo enek sing ngeten iki. Enten to nggih? Nggih niku. Ngamuk ngalor ngidul. Jebule kleru. Wis mundur teratur. Kisinan.
Barang ngono etok-etoke rada ngakrapi. Biasa. Kemudian nomor yang keempat, dimakruhkan bersandar pada sesuatu bagi seorang yang sedang mengerjakan sholat. Di dalam keterangan yang lain itu sebenarnya pernah kita sampaikan itu ada dan itu sebenarnya dibolehkan. Hanya ini dimakruhkan. Kemudian yang kelima, perintah untuk bersahaja di dalam beribadah dan dianjurkan untuk mengerjakannya ketika sedang semangat. Artinya hendaknya ketika seseorang itu dalam keadaan lelah sudah istirahat dulu. Lalu dalam keadaan semangat dia mulai. Tapi kan tidak diambil terus megah terus, ini ya tidak benar. Dan yang keenam, boleh mengerjakan sholat sambil duduk bagi yang kelelahan. Niki dipun keparengaken. Pamane salate rada dawa sithik, sikile kok mendredeg, itu boleh dengan duduk. Awake dhewe menika ugi ngukur kemampuane dhewe. Jadi kalau memang tidak mampu dengan duduk itu tidak apa-apa, ketimbang nanti jatuh. Yang keenam, boleh mengerjakan. Yang ketujuh, mencegah atau pencegahan atas kemungkaran tidaklah mungkin dilakukan sebelum seseorang memiliki pengetahuan mendalam tentangnya. Jadi seperti yang kita sampaikan di depan, amal ma'ruf itu membutuhkan 3 hal. Pindah itu ilmu, yang dikatakan kalau benar ya memang benar-benar hak, kalau salah itu memang salah. Yang kedua dengan lemah lembut, halus, yang ketiga hendaknya bersabar. Tegese bersabar itu apapun yang mengenai dirinya setelah amar ma'ruf nahi mungkar itu sabar. Contoh, ngandani Mas, kowe iki mbok yo tangi-tangi bengi melu salat ngono umpamane. Maka ini tidak langsung serta-merta mau, kadang-kadang butuh proses. Apalagi laki-laki itu kadang-kadang memiliki sifat-sifat ego. Mangsane kok ndekte umpamane. Maka dia harus bersabar. Sekali, 2 kali, 3 kali, ora sakdet saknyet kudu gelem. Ini salah satu bentuk kesalahan orang amal ma'ruf nahi mungkar. Apa sing dadi karepe kudu dilakokne. Ini tidak seperti itu. Yang penting kita telah amal ma'ruf nahi mungkar sambil didoakan, mudah-mudahan dalam kebaikan atau mentaati Allah. Kemudian hadis yang ke-147, wa an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhaba anhu an-naum fa inna ahadakum idza shalla wa huwa na'isun la yadri la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubbu nafsahu. Muttafaqun alaih. Saking Aisyah radhiyallahu anha, pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, menawa salah sawijining sira kono mau wis ngantuk nalika nindakne salat supaya dheweke nurokne. Ini ketika salat qiyamul lail sendiri, atau napa salat sunnah. Supados piyambakipun kala wau menghentikan salat tersebut, maka hendaklah dia tidur sampai kantuknya itu hilang. Sebab
jika salah seorang di antara kalian mengerjakan sholat ketika mengantuk, maka dia tidak sadar. Mungkin yang dimaksudkan memohon ampun kepada Allah, tetapi justru malah mencela dirinya sendiri. Sebabnya napa niki mau ngantuk. Ya Allah, panjenengan paringi rezeki ingkang kathah panen donga kemawon. Niku nek sok-sok karo ngantuk niku jane dremimbil ning ora ngerti mlayune nang ndi. Ngantuk aku jebule. Seperti itu. Kari-kari jebule malah dongane ya Allah jadi wae rezeki dhisik. Lho niku nek tiyang ngantuk niku napa kemawon saged disebut ngoten. Nggih. Tiang-tiang maos ngaji barang nek ngantuk ampun dipeksa riyin. Engko nek napa? Engko sing diwaca terus bablas nglantur. Tembuti kedahipun la in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek kowe syukur bakal tak tambah nikmatku marang sira. Menawa sira kufur sak temene azabku pedih. Lah niku antarane shin karo sin kemawon kleru. La in sakartum la azidannakum. Niku pun beda artine. Nek kowe mendem tak tambah nikmatku marang sira. Lho niku. Lah nek wis ngantuk antara shin karo sin wis sok-sok pleset. Niku. Hudalil muttaqin pamane nggih. Dadi hudalil muttaqin wong Yahudi kuwi wong kang takwa. Lho, balik to niki. Dadi sithik saged mlesetke, bahaya. Dados nalika piyambakipun kala wau ngantuk leren. Kandungan hadis menika sepindah dimakruhkan memaksakan diri dalam beribadah. Ning ibu-ibu niki kedah ampun disalahpahami lho nggih. Kowe ra tangi ta Bu, wong ki ora kena maksa awake, Pak. Angger aku cek ngantuk ki aja mbok peksa. Jam 1, jam 2, jam 3 adzan subuh diora-ora cek ora tangi. Cek ngantuk, Pak. Ora kena meksa awake. Salah napa bener, Bu? Salah. Ampun disalahpahami. Bali engko kleru leh nyauri ngajine piye. Angger ngantuk aja dipeksa. Aku angger darah jek turu aja nggo oprak-oprak. Walik niki nggih. Lajeng kandungan hadis nomor kalih bersahaja dan tidak berlebih-lebihan dalam beribadah. Jadi tidak berlebih-lebihan. Yang ketiga, berhati-hati dalam beribadah. Dan yang keempat, dari sinilah diambil untuk kaidah saddud darai, menutup segala kemungkinan buruk yang terjadi atau yang mungkin terjadi. Sebab mencegah kerusakan lebih baik daripada mengambil manfaat. Jadi orang-orang yang berlebih-lebihan itu bisa terjerumuskan oleh syaitan. Kemudian yang kelima, kewajiban khusyuk di dalam sholat dan menghadirkan hati dalam beribadah, serta menjauhkan diri sendiri dari segala hal yang dapat menghilangkan kehusyuan. Dadi niki nggih kedah dipun katosaken pun wiwiti salat panggenanipun ingkang resik. Dadi ketoke pempes-pempes ompol-ompol iku singkirke kabeh. Dadi resik nggih Bu nggih. Ras salat kok mung bola-bali ngah-ngah. Nomor kalih gambar-gambar sing ganggu niku dipun tebihaken nek perlu mboten dipun paringi gambar-gambar.
Kadang-kadang enten tiang-tiang kalau sing dereng paham babagan masalah hukum gambar, sing dituku artis-artis gambare salat jane ngeti ngisor ngeti gambare artis sae. Wong tek kempling timen macem-macem, niku saged ganggu banget niku. Terus suwanten nggih kados ngaten. Nggih arep salat wi TV, radio dipateni sik. Sering kula sebataken to niku, aja nganti salat kene ngomong ning kupinge ngrungokke siaran berita. Nggih, kuwi enek gempa meneh to kuwi nang ndi kuwi? Salat kok ngrungokke berita niku. Jadi seperti itu hendaknya dijauhkan. Demikian pula apa yang bisa mendorong seseorang itu khusyuk, itu berusaha untuk tenang. Jadi apa saja yang mengganggu itu dibersihkan. Ora kok esrek kae. Sikile cokot jingklong dingkluk neh keplak ngadeg meneh. Barang anu gegere gatel bingung ini ra iso gendika mburi ga iso. Apa enek apa ora sing ngenten niku. Begitu pula hendaknya berusaha memahami apa yang dibaca. Berusaha alhamdulillahirabbil alamin, terus dipahami satu persatu, kemudian juga rukunnya supaya tumakninah. Dadi nek jenengan niku kok arep salat itu memang semuanya sudah kondisi tenang. Termasuk kompor-kompor pateni riyin nek ketoke sing dimasak niku bangsa sing cepet, goreng lele tinggal ngasar. Allahu Akbar entuk 2 rakaat lelene mambu kosong. Pripun Bu? Sengkake. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kai. Hal. Sing kelingan lelene ora salate. Niki supados berusaha untuk khusyuk anggenipun salat, Dan yang keenam, disunahkan bagi hamba berdoa di dalam salat tanpa dibatasi oleh doa tertentu. Supados berdoa di dalam salat. Itu boleh di akhir salat sebelum salam itu berdoa dengan bahasa Arab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Boleh. Dan yang ketujuh, pemberian ampunan bagi orang-orang yang mengucapkan suatu tanpa disengaja dan tanpa diniatkan di dalam hati sebelumnya, sebagaimana orang yang sedang mengantuk atau terkejut karena suatu hal. Tegese nalika tiyang kala wau gandeng jane niku niate sae, gandeng piyambakipun kala wau liyer-liyer sing disebutke liya walaupun ini salah, maka di sini termaafkan. Itu sesuai dengan firman Allah Ta'ala, Rabbana la tu'akhidna inna syi'na au ahtana. Ya Allah, panjenengan ampun siksa kaula bilih kaula menika kesupen utawa kesalahan. Kemudian hadis 148, wa an Abi Abdullah Jabir bin Samurah radhiyallahu anhuma qala kuntu usolli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam as-salawati fa kanat salatuhu qasdan fa khutbatuhu qasdan. Saking Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu piyambakipun nyiraosaken, aku biasa nindake salat bebarengan karo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatipun Rasulullah menika sedeng, anggenipun khutbah ugi sedengan.
Menika hadis riwayat Muslim. Teng budi kandungan wonten hadis menika sepindah Nabi sallallahu alaihi wasallam memendekkan salat dan berkhutbah sebagai rahmat beliau bagi para jamaah kaum muslimin. Sebab di antara mereka terdapat orang yang sedang sakit dan orang yang mempunyai keperluan atau urusan penting. Ini kenapa sholat berjamaah itu Rasulullah supaya membacanya sedang-sedang saja. Tapi kalau sholat sendiri ampun dipun tangletaken panjangipun. Teng pundi Rasulullah sholat kanthi membaca surat Al-Baqarah, dilanjutke malih surat Al-Imran ngantos surat An-Nisa. Coba jenengan bayang niku menawi sholat piyambak tegese menawa salat dewa rebu dawake sepira karepmu ning nek salat berjamaah menika cekak-cekak. Nomor kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun paringi jawamiul kalim. Nggih menika ucapan singkat ringkes ning gadhahi makna ingkang padat. Walaupun demikian beliau tidak berlebihan dalam menyingkat perkataan. Niku jenengan nggih berusaha untuk tidak menyingkat perkataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh disingkat as. Sallallahu alaihi wasallam SAW. Niku mami rumiyin boten ngertos ra masalah nek saged dipun waos. Niku sing bales yo disingkat was. Soalnya sing dihitung niku doa-doa yang terbaca di situ. Bapak sing maca waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah nek sing maca as, Bapak mohon datang nanti malam. Lah terus as artinya apa iki? Niku. Kemudian yang ketiga, sederhana pada segala hal, faktor utama pendorong bagi keberlangsungan ketaatan dan kelanggungannya agar tidak pernah terputus menika. Kemudian wa Nabi Juhaifah Wahab bin Abdullah radhiyallahu anhu qol akhan Nabi sallallahu alaihi wasallam baina Salman wa Abi Darda. Nabi sallallahu alaihi wasallam niki nyederekaken Salman kalih Abu Darda. Salman niki piyambakipun saking Persia, lajeng Abu Darda menika piyambakipun sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang mangkin wonten mriku. Lajeng fazara Salman Abu Darda. Salman niki ziarah dumateng Abu Darda. Ndugeni sederekipun kala wau. Fara'a Umma Darda mutabaddilatan. Lajeng mirsani Ummu Darda, Salman sederekipun kala wau mirsani Ummu Darda dalam keadaan acak-acakan. Faqala ma sya'nuki, la kowe iki ngopo tek ngono kuwi? Qalat ahuka Abu Darda laisa lahu hajatun fid dunya. Faja'a Abu Darda, lajeng garwane niki jawab, sedulurmu Abu Darda kae wis ora mbutuhke donya. Lajeng Abu Darda dugi. Fasana lahu ta'aman, lajeng dipun damelke nedhi utawa dicawisi panganan. Faqala lahu, lajeng Abu Darda niki sanjang kalih Salman, kul fa ini shaimun, mangano aku lagi poso. Qala Salman jawab, ma'ana biakilin hatta takula, aku ora mangan nek kowe ora melu mangan. Kamangka Abu Darda wau lembe siam, fa akala, lajeng Abu Darda niki mbatalke siamipun tumut nedhi. Falamma kana al-lailu dhahaba Abu Darda yaqumu, nalika dugi dalu
antawis permulaan malam Abu Darda niki ajeng wungu tangi nggih. Faqala lahu nam, Salman niki sanjang kali Abu Darda wis turu dhisik. Fanama summa dhahaba yaqumu, lajeng sauntawis menika badhe jumeneng malih badhe wungu Abu Darda menika. Faqala lahu, Salman niki ngemutaken malih, nam wis turu dhisik. Falamma kana min akhiril laili, qala Salman, nalika sampun dumugi akhir malam sepertiga malam, qala Salman, Salman iki nembe sanjang kali Abu Darda, kumil an, saiki kowe tangiyo. Fasallaya jami'an, banjur tiang kalih kalau wau salat sesarengan. Faqala lahu Salman, lajeng Salman menika sanjang kalih Abu Darda, inna li rabbika alaika haqqan, satemene Rabbmu kuwi duweni hak. Hakipun Allah napa Bu? Supados dipun ibadahi, boten angsal dipun sekuthaken kalih napa kemawon, terutama nek teng mriki nggih menika ibadah pun sembah. Lajeng Salman nyanjangi kalih Abu Darda, tembundi inna li rabbika alaika haqqan, sateme Rabbmu duweni hak marang sira, wa inna li nafsika alaika haqqan, awakmu yo duweni hak sing kudu diwenehke. Lajeng wali ahlika alaika haqqan, semono uga keluargamu utawa bojomu uga duweni hak. Fatikul ladzi haqqin haqqahu, wenehno saben hak kuwi hake. Fatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lajeng piyambakipun dukeni Nabi sallallahu alaihi wasallam, fadzakara dzalika lahu, lajeng nyanjangke napa ingkang dipun sanjangke Salman kala wau. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, sadaqa Salman, Salman bener. Senajan wau pripun Bu? Leh arep tangi di permulaan, gitu, dipenggak. Kemudian kedua dipenggak, akhir malam baru suruh sholat. Ini. Kemudian kandungan hadis ini sangat penting ibu-ibu sepindah disyariatkan untuk menumbuhkan persaudaraan karena Allah Azza wa Jalla, disyariatkan saling mengunjungi serta menginap di tempat tinggal saudara kita niki menawi kita dipun paringi kelonggaran. Menawi boten dipun paringi longgar utawa dereng dipun paringi longgar, silaturahim saged dipun lampahi kados rumiyin nate kula aturaken kanthi ditelponi sing kono niki lebet silaturahim. Menawi kita longgar dipun dugeni lajeng nyipeng teng mriko. Sebagai seorang istri demikian pula jangan meninggikan ego. Omahe mewah, barang moro tamu nanggone Pak Dene sing lanang omahe biasa. Terus ngrompieng, wah aku nek kon nginep ngene iki ra iso turu aku. Aku nek omah kon iki trimo ora aku. Pokoke aku balik. Kamangka tebih. Coba ora ngerkasake wong lanang niku. Supados kita menika lileh, sing sabar, sugih ya sugih. Engko nek nang omahe dhewe, arep nang spring bed, arep nang AC, arep nang kados napa mboten masalah. Tapi ketika berkunjung apalagi dalam saat-saat momen-momen tertentu, penting supados kita menika sing sabar, sing lileh, sing lenggono, idep-idep umpama aku kuwi urip kaya ngene iki kepiye. Niku diukar-ukir. Tadi saking mriku saged nemuaken raos
syukur dumateng Allah. Ngoten nggih Bu nggih. Soale riyen enten Bu tiyang kala wau pikantuk garwa lajeng sing lanang niku ya rada ora duwe. Nggih. Sing wedok rumasipun duwe. Iki kok nyinggung jenengan mboten lho nggih. Niki cerita nyata. Terus nalika wanci dalu wong jenenge omahe wong ra duwe kuwi nang ngisor papringan. Iki kok nyindir sing omah-omah nang ngisor pring ora lho nggih. Niki cerita nyata. Lajeng sing wedok niku mung klisikan wae. Gek malah turut nanggone tanggane. Nggih, tanggane dalam rangka bukan kok lain-lain itu tidak, karena nyingkiri ora jenak karena tempat suaminya nggih tidak semewah tempat tinggalnya. Maka yang seperti ini hendaknya ditinggalkan. Seorang istri dia bisa menyikapi keadaan apapun, itu hendaknya bersabar, karena pada hakikatnya berbakti kepada suami juga berbakti kepada keluarga suaminya. Sing guri nyambung mboten Bu? Jelas ngian? Alhamdulillah. Ora tak cetak-cetak kenggo gek ra nyandak. Nomor kali dibolehkan mengajak bicara wanita asing atau mahram untuk satu kepentingan maupun menanyakan hal-hal yang mengandung maslahat atau kebaikan, meski secara lahiriah pertanyaan tersebut tidak berkaitan dengan penanya, kados Salman sanjang kali Ummu Darda kala wau. Soale enten tiang-tiang kala sing peh wis ngaji niku petho wong ya wis mecoco wae kaya petho cagak listrik. Itu sebenarnya tidak boleh. Ya tetap assalamualaikum nggih. Lajeng monggo Bu, monggo Budi. Niku kedahipun kados ngaten nggih, itu dibolehkan. Apalagi kalau di masyarakat kita itu lebih senang nek wong niku grabyak blater nggih. Lah wong kok grabyake kaya peyek. Niku. Nah niku soal enten Bu, rumangsa peh wis ngaji petho wonge mecoco wae, bablas ae. Itu sebenarnya secara hukum walaupun dia umpama nggawa cadar, umpama nggawa jilbab, dia boleh berkata sebatas kepentingannya. Ngoten nggih. Kemudian yang ketiga, disyariatkannya menasihati kaum muslimin serta memperingatkan seseorang yang lengah di antara mereka. Jadi kalau ada saudaranya yang keliru itu supaya dipun nasihati. Sebab nek syariat nasihat ini tidak diterapkan, itu nanti ujung-ujungnya ngundomono nomburi. Lah ini justru dapat dosa nopo ganjaran? Dosa. Berarti nah ibu-ibu satu sama lain itu melihat ada sesuatu yang tidak pantas atau tidak benar, itu syariatnya mengingatkan. Kowe pun duwe nomere kae, oh gadah dijepri mau ngene sakjane nduk orang ngono kuwi. Oh nggih Bu. Pun bar tur sing diingatkan jadi tahu. Ngoten to? Ya sosok kadang-kadang niku jane niate apik nggih. Ning ngangger darake muni kuwi wis ora ito-ito gek nang ngarepe wong akeh. Ora jaga perasaane, kadang-kadang enten sing ngeten iki. Mbah nek nang kene mbah enek mbah ora. Niku. Kemudian yang keempat, keutamaan sholat pada akhir malam dan waktu syahur merupakan waktu qiyamul lail, menghidupkan malam dengan beribadah. Itu menawi panjenengan kala wau saged nggih jam 3 wungu utawa jam setengah 3 nggih menika anggere ajeg niku pun sae. Nggih menika saged dipun lampahi, lah timbang ratangi nggih menika.
Salajengipun poin nomor gangsal, hak istri ialah diperlakukan dengan baik oleh suami. Kados sering kita sepataken termasuk sandang pangan papan pantes niku nggih dipun kumpliti sebagai kewajiban seorang suami. Dan termasuk hak istri adalah ini nek dibahasake dhewe dinyangi. Angel aku arep bahasake. Pun ngertos ya, Bu? Serasa dicetak gini kuwi. Sin. Kemudian yang keenam, disyariatkan berhias bagi para istri untuk suaminya. Lah, pun apa dereng niki? Nggih, ibu-ibu walaupun arep bedak-bedak, nggih, bedak napa sing paling murah nika, Bu? Nah, nggih, ndak apa-apa niku bedaki, nggih, barangkali suaminya itu senang dan ingin melihat istrinya pakai bedak. Dadi jenengan mboten usah sungkan. Nggih, paling-paling jane ya seneng pisanan niku disindir tengaren bedakan. Ayo ben. Nggih. Ini ada syariatnya ibu-ibu. Kalau di rumah itu dandan kangge kakungipun nggih Bu nggih. Tenan ora kita banter men iki. Saja nggih, tekan omah ya mbah iya mbah ora kae. Niku. Ini ada syariat supados berhias. Makanya ketika Ummu Darda itu tidak memakai atau tidak berhias, niku Salman tanglet jane kowe iki kena ngopo kok ora ketok kaya paut datane. Maka seperti itu ditanyakan. Biasanya tidak seperti itu. Berarti ada suatu hal ternyata benar. Kemudian yang ketujuh, diperbolehkan membatalkan puasa sunnah. Itu boleh. Begitu pula kalau ibu-ibu mau puasa sunnah, izin kepada suaminya ketika suami di rumah. Niku sering kula aturaken, Mas, esuk Senin aku arep poso entuk ora? Ya poso. Poso tenan, Ini dibahas para ulama juga. Delala kok bojone kok geret nggih kudu sing sabar. Ibu guyu ae ketok ya tahu wae antaran. Nggih, itu dibolehkan dan dia bersabar. Walaupun harusnya seorang suami ketika sudah iya kudune nggih sportif. Ning yang jenenge ngono kuwi yo dadak sosok ya iso. Kita lajengaken ndak tekan ngendi-ngendi. Yang kedelapan, tidak mengapa melarang seseorang mengerjakan amalan-amalan yang sunnah jika dikhawatirkan dapat mengakibatkan kebosanan dan kejenuhan serta mengabaikan terhadap hak-hak yang merupakan kewajibannya atau mengabaikan terhadap amalan sunnah yang lebih ditekankan daripada amalan sunnah yang dilakukannya. Jadi kadang-kadang kita meninggalkan satu amalan yang lebih rendah dan mengambil amalan yang lebih tinggi. Ini boleh. Kemudian dimakruhkan membebani diri dengan hal-hal di luar kemampuan seseorang dalam beribadah. Jadi jangan membebani diri dengan hal-hal yang berat. Kemudian yang ke-10, hadis ini merupakan dalil pokok dalam pendidikan keimanan, menjelaskan berbagai hal tentang keimanan. Proses pendidikan hanya akan sempurna di dalam lingkungan keimanan yang diwarnai sikap saling mengingatkan. Kemudian yang memberikan peringatan juga ikut melaksanakan. Begitu pula orang yang diingatkan ketika mengetahui yang mengingatkan itu benar, itu tidak membantah. Ini kelebihan orang-orang yang memiliki hati yang lembut. Diingatkan, dia menerima, dia melaksanakannya. Ya ibu-ibu, ini yang kita sampaikan pada sore ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi saya sendiri. Selebihnya panjenengan sami. Seandainya ada pertanyaan terkait materi enten apa mboten?
Betul-betul nggih. Saya kira cukup. Kita tutup doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.